Bilangan bab 28. Tuhan berfirman kepada Musa, "Perintahkanlah kepada orang Israel dan katakan kepada mereka, ingatlah baik-baik pada waktu yang telah ditetapkan, hendaklah kamu bawa persembahan kepadaku, yaitu santapan berupa korban bakaran yang keharumannya diredai Tuhan. Katakanlah pula kepada mereka, inilah korban yang dibakar, yang harus kamu persembahkan secara tetap setiap hari kepada Tuhan, yaitu 2 ekor anak domba jantan berumur setahun yang tidak bercacat celah sebagai korban bakaran. Hendaklah kamu sediakan domba yang seekor pada waktu pagi, dan yang seekor lagi itu pada waktu senja. Selain itu, persembahkanlah juga 1/10 eva tepung terbaik yang dicampurkan dengan 1/4 hin minyak zaitun yang ditumbuk sebagai persembahan bahan makanan. Itulah korban bakaran tetap yang ditentukan di Gunung Sinai. Korban bakaran berupa suatu keharuman yang meredakan dipersembahkan kepada Tuhan. Persembahan minumannya ialah 1/4 hin untuk setiap ekor domba. Curahkanlah minuman yang telah ditapai sebagai persembahan minuman kepada Tuhan di tempat suci. Demikian pula halnya dengan domba yang seekor lagi itu, yang harus kamu sediakan pada waktu senja, sama seperti persembahan bahan makanan pada pagi hari, dan juga persembahan minumannya. Begitu juga hendaklah kamu mempersembahkan korban bakaran yang keharumannya diredai Tuhan. Persembahan untuk hari Sabat ialah 2 ekor anak domba jantan berumur setahun yang tidak bercacat celah, dan 2/10 eva tepung terbaik yang dicampurkan dengan minyak zaitun sebagai persembahan bahan makanan bersama-sama persembahan minumannya. Itulah korban bakaran untuk setiap hari Sabat, selain korban bakaran yang tetap dan persembahan minumannya. Pada setiap awal bulan, hendaklah kamu persembahkan kepada Tuhan korban bakaran berupa 2 ekor lembu jantan muda, 1 ekor domba jantan, dan 7 ekor anak domba jantan berumur setahun yang tidak bercacat celah. Selain itu, persembahkanlah juga 3/10 eva tepung terbaik yang dicampurkan dengan minyak zaitun sebagai persembahan bahan makanan untuk setiap ekor lembu jantan. 2/10 eva tepung terbaik yang dicampurkan dengan minyak zaitun sebagai persembahan bahan makanan untuk domba jantan yang seekor itu. Dan 1/10 eva tepung terbaik yang dicampurkan dengan minyak zaitun sebagai persembahan bahan makanan untuk setiap ekor anak domba jantan. Itulah korban bakaran yang berupa suatu keharuman yang meredakan dipersembahkan kepada Tuhan. Bagi persembahan minuman ialah 1/2 hin air anggur bagi seekor lembu jantan, 1/3 hin untuk seekor domba jantan, dan 1/4 hin untuk seekor anak domba. Itulah korban bakaran pada setiap bulan baru dalam setahun. Hendaklah seekor kambing jantan disediakan juga untuk Tuhan sebagai korban penghapus dosa, selain korban bakaran yang tetap beserta persembahan minumannya. Hari ke-14 dalam bulan pertama ialah Paskah bagi Tuhan, manakala hari ke-15 dalam bulan itu ialah hari perayaan. Makanlah roti yang tidak beragi selama 7 hari. Pada hari pertama, adakanlah perhimpunan jemaah yang suci, dan jangan lakukan sesuatu pekerjaan yang berat. Persembahkanlah kepada Tuhan korban yang dibakar, yaitu korban bakaran berupa 2 ekor lembu jantan muda, 1 ekor domba jantan, dan 7 ekor anak domba jantan berumur setahun. Hendaklah semuanya tidak bercacat celah. Sebagai persembahan bahan makanannya, sediakanlah tepung terbaik yang dicampurkan dengan minyak zaitun, 3/10 eva untuk seekor lembu jantan, 2/10 eva untuk seekor domba jantan,
dan 1/10 eva untuk setiap ekor daripada ke-7 ekor anak domba jantan itu. Persembahkanlah juga seekor kambing jantan sebagai korban penghapus dosa untuk mengadakan pendamaian bagimu. Sediakanlah semua itu, selain korban bakaran pagi yang termasuk korban bakaran tetap. Demikianlah harus kamu sediakan setiap harinya, selama 7 hari santapan berupa korban bakaran, korban yang dibakar yang keharumannya diredai Tuhan, selain juga korban bakaran yang tetap dan persembahan minumannya. Pada hari ke-7, adakanlah perhimpunan jemaah yang suci, dan jangan lakukan sebarang pekerjaan biasa. Pada hari hasil tuaian sulung, ketika kamu mempersembahkan persembahan bahan makanan yang baru kepada Tuhan selama perayaan 7 minggu, adakanlah perhimpunan jemaah yang suci. Jangan lakukan sebarang pekerjaan biasa. Persembahkanlah korban bakaran, yaitu korban yang keharumannya diredai Tuhan, berupa 2 ekor lembu jantan muda, 1 ekor domba jantan, dan 7 ekor anak domba jantan berumur setahun. Sebagai persembahan bahan makanannya ialah tepung terbaik yang dicampurkan dengan minyak zaitun, 3/10 eva untuk setiap lembu jantan, 2/10 eva untuk domba jantan yang seekor itu, dan 1/10 eva untuk setiap ekor daripada ke-7 anak domba jantan itu. Persembahkanlah juga 1 ekor kambing jantan untuk mengadakan pendamaian bagimu. Sediakanlah semuanya bersama-sama persembahan minumannya, selain korban bakaran tetap dan persembahan bahan makanannya. Hendaklah kesemuanya tidak bercacat celah. Bilangan bab 29. Pada hari pertama, pada bulan ke-7, adakanlah perhimpunan jemaah yang suci, dan janganlah lakukan apa-apa kerja biasa. Itulah hari apabila hendaklah kamu meniup nafiri. Persembahkanlah korban bakaran, yaitu korban yang keharumannya diredai Tuhan, berupa 1 ekor lembu jantan muda, 1 ekor domba jantan, dan 7 ekor anak domba jantan berumur setahun yang tidak bercacat celah. Bagi persembahan bahan makanan, persembahkanlah tepung terbaik yang dicampurkan dengan minyak zaitun, sebanyak 3/10 eva untuk lembu jantan, 2/10 eva untuk domba jantan, dan 1/10 eva untuk setiap anak domba yang 7 ekor itu. Persembahkanlah juga 1 ekor kambing jantan sebagai korban penghapus dosa untuk mengadakan pendamaian bagimu. Semua itu sebagai tambahan bagi korban bakaran bulan baru dengan persembahan bahan makanannya, dan korban bakaran yang tetap dengan persembahan bahan makanan serta persembahan minumannya, menurut peraturan yang berkuat kuasa, yaitu korban yang dibakar yang keharumannya diredai Tuhan. Pada hari ke-10 pada bulan ke-7 ini juga, adakanlah pula perhimpunan jemaah yang suci. Rendahkanlah dirimu dengan berpantang, dan jangan lakukan apa-apa pekerjaan pun. Persembahkanlah korban bakaran yang keharumannya diredai Tuhan, yaitu 1 ekor lembu jantan muda, 1 ekor domba jantan, dan 7 ekor anak domba jantan berumur setahun. Semuanya hendaklah tidak bercacat celah. Bagi persembahan bahan makanan, persembahkanlah tepung terbaik yang dicampurkan dengan minyak zaitun, sebanyak 3/10 eva untuk lembu jantan itu, 2/10 eva untuk domba jantan yang seekor itu, dan 1/10 eva untuk setiap anak domba yang 7 ekor itu. Persembahkanlah juga 1 ekor kambing jantan sebagai korban penghapus dosa, selain korban penghapus dosa untuk mengadakan pendamaian, dan korban bakaran yang tetap dengan persembahan bahan makanan serta persembahan minumannya. Pada hari ke-15 pada bulan ke-7 juga,
adakanlah lagi perhimpunan jemaah yang suci, dan janganlah lakukan apa-apa pekerjaan biasa kamu. Hendaklah kamu raikan perayaan untuk Tuhan selama 7 hari. Persembahkanlah korban bakaran, yaitu korban yang dibakar yang keharumannya diredai Tuhan, berupa 13 ekor lembu jantan muda, 2 ekor domba jantan, 14 ekor anak domba jantan berumur setahun. Semuanya hendaklah tidak bercacat celah. Bagi persembahan bahan makanan, persembahkanlah tepung terbaik yang dicampurkan dengan minyak zaitun, sebanyak 3/10 eva untuk setiap lembu jantan daripada yang 13 ekor itu, 2/10 eva untuk setiap domba jantan yang 2 ekor itu, dan 1/10 eva untuk setiap anak domba yang 14 ekor itu. Persembahkanlah juga seekor kambing jantan sebagai korban penghapus dosa, selain korban bakaran yang tetap dengan persembahan bahan makanan dan persembahan minumannya. Pada hari kedua, persembahkanlah 12 ekor lembu jantan muda, 2 ekor domba jantan, 14 ekor anak domba jantan berumur setahun yang tidak bercacat celah, bersama-sama persembahan bahan makanan dan persembahan minuman untuk lembu, domba, serta anak-anak domba jantan itu menurut jumlah yang selaras dengan peraturan. Persembahkanlah juga seekor kambing jantan sebagai korban penghapus dosa, selain korban bakaran yang tetap dengan persembahan bahan makanan dan persembahan minumannya. Pada hari ketiga, persembahkanlah 11 ekor lembu jantan, 2 ekor domba jantan, 14 ekor anak domba jantan berumur setahun yang tidak bercacat celah, berserta persembahan bahan makanan dan persembahan minuman untuk lembu, domba, dan anak-anak domba jantan itu menurut jumlah yang selaras dengan peraturan. Persembahkanlah juga seekor kambing jantan sebagai korban penghapus dosa, selain korban bakaran yang tetap dengan persembahan bahan makanan dan persembahan minumannya. Pada hari keempat, persembahkanlah 10 ekor lembu jantan, 2 ekor domba jantan, 14 ekor anak domba jantan berumur setahun yang tidak bercacat celah, berserta persembahan bahan makanan dan persembahan minuman untuk lembu, domba, dan anak-anak domba jantan itu menurut jumlah yang selaras dengan peraturan. Persembahkanlah juga seekor kambing jantan sebagai korban penghapus dosa, selain korban bakaran yang tetap dengan persembahan bahan makanan dan persembahan minumannya. Pada hari kelima, persembahkanlah 9 ekor lembu jantan, 2 ekor domba jantan, 14 ekor anak domba berumur setahun yang tidak bercacat celah, berserta persembahan bahan makanan dan persembahan minuman untuk lembu, domba, dan anak-anak domba jantan itu menurut jumlah yang selaras dengan peraturan. Persembahkanlah juga seekor kambing jantan sebagai korban penghapus dosa, selain korban bakaran yang tetap dengan persembahan bahan makanan dan persembahan minumannya. Pada hari keenam, persembahkanlah 8 ekor lembu jantan, 2 ekor domba jantan, 14 ekor anak domba jantan berumur setahun yang tidak bercacat celah, berserta persembahan bahan makanan dan persembahan minuman untuk lembu, domba, dan anak-anak domba jantan itu menurut jumlah yang selaras dengan peraturan. Persembahkanlah juga seekor kambing jantan sebagai korban penghapus dosa, selain korban bakaran yang tetap dengan persembahan bahan makanan dan persembahan minumannya. Pada hari ketujuh, persembahkanlah 7 ekor lembu jantan, 2 ekor domba jantan, 14 ekor anak domba jantan berumur setahun yang tidak bercacat celah, berserta persembahan bahan makanan dan persembahan minuman untuk lembu, domba, dan anak-anak domba jantan itu menurut jumlah yang selaras dengan peraturannya. Persembahkanlah juga seekor kambing jantan sebagai korban penghapus dosa,
selain korban bakaran yang tetap dengan persembahan bahan makanan dan persembahan minumannya. Pada hari ke-8, adakanlah perhimpunan ramai, dan jangan lakukan apa-apa kerja biasa kamu. Persembahkanlah korban bakaran, yaitu korban yang dibakar yang keharumannya diredai Tuhan, berupa seekor lembu jantan, seekor domba jantan, 7 ekor anak domba berumur setahun yang tidak bercacat celah, beserta persembahan bahan makanan dan persembahan minuman untuk lembu, domba, dan anak-anak domba jantan itu menurut jumlah yang selaras dengan peraturan. Persembahkanlah juga seekor kambing jantan sebagai korban penghapus dosa, selain korban bakaran yang tetap dengan persembahan bahan makanan dan persembahan minumannya. Hendaklah semua itu kamu persembahkan kepada Tuhan pada hari-hari perayaan kamu sebagai korban bakaranmu, persembahan bahan makananmu, persembahan minumanmu, dan korban kedamaianmu, selain korban nazarmu dan korban sukarela kamu. Musa pun menyampaikan kepada orang Israel segala sesuatu yang diperintahkan Tuhan kepadanya. Bilangan bab 30. Musa berkata kepada ketua-ketua suku orang Israel, "Inilah perkara yang diperintahkan Tuhan. Jika seorang lelaki bernazar kepada Tuhan atau mengikat dirinya dengan mengangkat sumpah, dia tidak boleh melanggar sumpahnya, tetapi hendaklah dia berbuat sebagaimana yang telah dia sendiri ucapkan itu. Jika seorang perempuan yang masih tinggal di rumah ayahnya pada masa mudanya bernazar kepada Tuhan, lantas dirinya terikat oleh suatu ikrar, dan ayahnya mendengar nazar serta ikrar yang mengikat diri anaknya itu, tetapi diam sahaja, maka segala nazarnya akan tetap berkuat kuasa, dan segala ikrar yang mengikat dirinya akan tetap berkuat kuasa juga. Tetapi sebaliknya, jika ayahnya mendengar dia bernazar itu lalu melarangnya, maka tidak berkuat kuasalah segala nazar dan ikrar yang mengikat dirinya itu. Tuhan akan mengampuninya kerana ayahnya telah melarangnya. Jika perempuan itu menjadi istri seseorang ketika dia masih terikat di bawah sesuatu nazar, atau kerana tidak berhati-hati dalam mengucapkan sesuatu, dan suaminya mendengar tentang hal itu tetapi diam sahaja, maka segala nazarnya akan tetap berkuat kuasa, dan segala ikrar yang mengikat dirinya akan tetap berkuat kuasa juga. Tetapi sebaliknya, jika pada ketika suaminya mendengar perkara itu lantas melarangnya, maka batallah nazar yang tertanggung ke atas istrinya, atau ucapan tidak berhati-hati yang mengikat istrinya itu, dan Tuhan akan mengampuni perempuan itu. Apabila nazar diucapkan oleh seorang janda atau seorang perempuan yang telah diceraikan, maka segala sesuatu yang mengikat dirinya akan tetap berkuat kuasa atasnya. Jika seorang istri bernazar di rumah suaminya atau mengikatkan diri pada suatu ikrar dengan bersumpah, dan suaminya mendengar hal itu tetapi diam sahaja serta tidak melarangnya, maka segala nazarnya akan tetap berkuat kuasa, dan segala ikrar yang mengikat dirinya akan tetap berkuat kuasa juga. Tetapi sebaliknya, jika suaminya membatalkan secara tegas ketika didengarnya hal itu, maka segala sesuatu yang diucapkan mulutnya, baik nazar maupun ikrar yang mengikat dirinya, tidak akan berkuat kuasa. Suaminya telah membatalkannya, dan Tuhan akan mengampuni perempuan itu. Setiap nazar atau ikrar sumpah yang diucapkan seorang istri untuk merendahkan dirinya dengan berpantang, boleh disahkan atau dibatalkan oleh suaminya. Tetapi jika suaminya hanya diam sahaja dari hari demi hari, maka dengan demikian segala nazar istrinya atau segala ikrar yang tertanggung ke atas istrinya sah berkuat kuasa, kerana dengan berdiam diri apabila mendengar hal itu, si suami mengesahkan berkuat kuasanya nazar dan ikrar istrinya. Namun begitu,
Jika pada kemudian hari selepas mendengar hal itu, dia membatalkan nazar dan ikrar itu, maka dialah yang perlu menanggung kesalahan istrinya itu. Itulah ketetapan-ketetapan yang diperintahkan Tuhan kepada Musa mengenai hubungan antara seorang suami dengan istrinya, serta hubungan antara seorang ayah dengan anak perempuannya ketika anaknya itu masih muda dan masih tinggal di rumah ayahnya.